Karaaman anu ngaranja i mobil nalika ke parkir di desa sajaajranwakk di Kabupaten Canjur, Karekam kamera pengawas attawa CCTV. Para pelaku ngam memang paatkan kayaan nalika nuboga mobil balaanga sabot ke parkir. Dinahiungan detik duit mang belas belas juta di jero mobil lapur di iwat pelaku. Kawasski tukaian rekaman kamera pengawas di salahasaji Bengkelban nalika para pelaku mimiti ngalakonan aksina enta Karamante gessgincer mobil korban nalika Re ngaganti ban di Selasa Hiji bengkelban di Jalan Raya Rancagong Kabupaten Canjur Poer Bopa sosoreno Anyar Kaliwat mena pelakuan ujumlanan 2an berita rumpak motor teh ngadodoho korbana anu mimiti asupuka bengkel ban bari tekebat ngonci pantomobil na. Saa seorang pelakuan Udina motor teh turui-turun turun ngadekketan mobil korban. Dina itungan detik pelaku bisa ngiwatas i duit Rp 15 juta rupiah. cek mentir bengkel bah, dinanden kecurigaan karena teracak para pelaku anu pulang anting nalika mobil korban mimiti asupka bengkea ban tapi satu tasreng sengegantiban korban balik di kajjero mobil pikir yokot duitdina tasna goreng tasna Geslapur membuka bengkea satu Li neang rekaman kamera pengawas Turtan nembong ke aksi para pelaku anuiwatas korban Kalau dari situ saya lihat dua orang. Dua orang. Berapa motor? Ada satu motor. motor. Tapi pas di CCTV kan. Pas saya saya udah beres dan naruh kunci. Pas dia kabur, pas dia belok satu lagi langsung ikutin. Saya nggak nggak tahu ada mobil tas di sini. Itu korban nggak nggak asalnya? Hah? Korban nggak Belum nggak ya? Belum nggak. Korban juga. Pas nggak gimana? Pulang langsung dia mundur. jeron Kitu pihaakna bakallindadak eta aksi para pelakuan uka rekam kamera pengawastur tapi viral dina media sosial. Heri Setiawan, Bandung TV.